Hello. Sulerpisi? Annaspii illuaraataat. Ila. Kitaarusukkama. Atisani. Ja. Massakkut amukarpugut. Taaleqaagut aasiit. Kamerarput paatsiveqartinneq ingerlatitaarakku. Anerlilaartissaagami. Mikrofoneq nassaraluarpara. Hej, Isamu. Hej. Hej, Viggo. Hej, Viggo. Unammiseqarami kisianni ilaa. Ja. Kisianni qamunga illuarartaanut pisiniapallalaalerpugut atisassannik. Iluatsitsivallaarnatalu. Kisianni maangaqqissuugut immaqa ualerup. Naammassippata. Ila. Eqqatsinniit annersuarmiit aallariartiinnassuugut NSP eqqaani unammilluta aallaqattaarami. Akornusersuiniannginnatta. Viggo, qanoq oqaasissaqarpit? Nalliukkama. Viggogooq nalliunnikuugami. Illimmi? Apuuliivippugut. Ingerlaliarta. Ajo. Ingerlaliarta. Hello. Hallo. Pinnguartarfilialerpugut. Ninnu pinnguartarfianut malinnaaniaritsi. Hej. Apuutilaalerpugut. Qainga. Ajuna. Aqana. Aana. Yay. Arsernerluppan. Takussuarsi ilua. Allanngortoq. Hallo. Imatut ilassissuugut. Hallo. Ninnu pinnguartarfianut tikilluaritsi. Ineqanngiveqqissaarpoq. Tassa maanna trampolinartarputit, ilaa? Wow. Appikkut immersuisoqarsinnaavoq ilaasortanngorniarluni allaqqavoq. Ninnup pinnguartarfia taava taanna toorlugu. Iserluta immersuerujuulerpugut. Uanga ersigisara. Pikaniipputit. Kia uanga sapiuk. Kia. Sisiilerpunga, pikunngapallalaariarlunga. Hej, Isamu, mikrofonimik oqalulaarniarit. Hej. Naak mikrofoni? Aap. Qanoq oqassuugut? Iluaniissaat. Aa, uanga, uanga. En, to, tre. En, to, tre. Oqassuugut? Ja. Yay. Oh. Suna una attuppaarit. Aana, arpassaanga. Mikiusavakkit. Waa! Aa, naa. Qitiga. Aat. Hej. Ah, okay, aap. Arsaaraannartoq uani. Uanga nerloqqavunga, en. Aa, fire. Tassa aamma Ninnup pinnguartarfia. Trampoliinat. Bordtennis. Sisoortarfik. Massakkut 2 timer maaneeriikatappugut. Sisorariarniarupputit ila løjpemut. Ataateriapallala. Ja, naggataaliivippugut. Ja, ja. Wow. Tassalu. Maanngaqqittarsinnaavugut ila. Aamma aajuku sumo, unammisinnaapput. Bordtennis og så videre.